Сывлӑх сунатӑп Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ Мальвина Петрова паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Ҫемьесем патшалӑх хӳттинче. Нумай ачаллисене каллех укҫан пулӑшу парӗҫ. Транспорт ӗҫӗнчи ҫӗнӗлӗхсем. Вӗсем Шупашкарти троллейбус управленине те пулӑшмалла. Умра пысӑк тӗллевсем. Вӑрнарсем ферма хыҫҫӑн ферма хута яраҫҫӗ. Федераци программипе нумай ачаллӑ ҫемьесене 2018-мӗш ҫулта каллех укҫан пулӑшупа тивӗҫтерӗҫ. Ҫӑмӑллӑха Чӑваш Енре 2017-мӗш ҫулта пама чарнӑччӗ. Ку пирӗн республикӑра ҫуралакансен йышӗ Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах пулнипе ҫыхӑннӑччӗ. Хальхи вӑхӑтра регионта пурӑнакан 4000 ытла ҫемье пулӑшу илет. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерме бюджетра 500 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Халӗ укҫа-тенкӗ калӑпӑшне ҫӗршыври ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви пӑхса тухать. Октябрӗн 18-мӗшӗнче Россия Президенчӗ Владимир Владимирович Путин указ кӑларчӗ. Ҫак указа килӗшӳллӗн ҫемьере виҫҫӗмӗш ача ҫуралсан тата ытларах ача ҫуралсан е ҫемьене илнӗ ача виҫҫӗмӗш пулсан или ытларах пулсан ҫак ҫемьесене тӳлеме пуҫлаҫҫӗ прожиточный минимум на ребенка тепӗр. Вот ҫак хакӗ 8,5 ытларах. Ларура республикӑн кӑҫалхи 9 уйӑхри аталану ҫул-йӗрне, экономикӑри тата социаллӑ лару-тӑрӑва уҫӑмлатрӗҫ. Чылай тытӑмра кӑтарту лайӑхланнӑ. Промышленноҫра ӳсӗм пулнине палӑртмалла. Производство индексӗ 102 процентпа танлашать. Хими комплексӗ тата машина тӑвакан предприятисем ӑнӑҫлӑ аталанаҫҫӗ. Чӑваш Енре туса кӑларакан электротехника хатӗрӗсене ют ҫӗршывсене те ӑсатаҫҫӗ. Республикӑри заводсем Мускавра цифра мелӗпе ӗҫлекен подстанци тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен правительстви тӗп хулари трактор завочӗн шӑпине тимлӗхре тытать. Халӗ завода Ростехнологии корпорацин аллине парассине сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫавна май производствӑна ҫӗнӗлле йӗркелӗҫ. Предприятире ӗҫлекенсен пӗлӳ шайне ӳстерессине регион правительстви хӑй ҫине илӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин. Хула картишӗсемпе урамсенчи ванчӑк автомашинӑсем, ҫул хӗрринче кивӗ ҫулҫӑ тултарнӑ михӗсем. Ҫак йӗркесӗрлӗхрен епле хӑтӑлса ҫитмелле? Автотранспорт хуҫисене ҫӑмӑллӑх кӳме тивӗҫ тӳлевлӗ чарӑнусем хӑҫан ӗҫлесе каймалла? Грипп чирӗнчен сыхланма хатӗр-и Шупашкарсем? Ҫак ыйтусене паян тӗп хула администрацийӗнчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Шупашкар урамӗсенче ҫулсерен автотранспорт йышланни лару-тӑрӑва ҫивӗчлетет. Уйрӑмах машина лартса хӑвармалли вырӑнсем ҫителӗксӗрри палӑрать. Ҫак йывӑрлӑха татса парас тӗллевпе тӗп хула администрацийӗ тимӗр лашасем валли тӳлевлӗ вырӑнсем хута яма палӑртать. Вӗсене ҫак кунсенче сӑнав меслечӗпе ӗҫлеттерсе пӑхнӑ ӗнтӗ. Чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче вара кунӗ-ҫӗрӗпех ӗҫлесе каймалла. Вӗсем чукун ҫул вокзалӗ умӗнчи Республика тӑкӑрлӑкӗнче Ленин проспектӗнчи тӗп почтамт умӗнче тата ӗҫ тӑкӑрлӑкӗнче вырнаҫӗҫ. Пӗтӗмӗшле 350 ытла тӳлевлӗ вырӑн пулӗ. Кунта машинӑна лартса хӑварнӑшӑн СМСпа, интернет урлӑ е вырӑнта банк карттипе тӳлеме май пулӗ. Пӗр сехетшӗн 30 тенкӗ кӑларса хума тивӗ. Тӗп хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков палӑртнӑ тӑрӑх, тӳлевлӗ парковкӑран инҫе мар тӳлевсӗр вырӑнсем те пулмалла. Хулара ҫул ҫӳрекенсем валли тата тепӗр хыпар. Шупашкарти Михаил Афанасьев ячӗллӗ тата Ленинла комсомол чарӑнусене куҫараҫҫӗ. Транспорт чарӑнмалли вырӑнсене вӑрӑмлатаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та троллейбус тата маршрутлӑ такси водителӗсен питӗ тимлӗ пулмалла. Чарӑну тулашӗнче ҫынсене антарса хӑваракансене штраф тӳлеттерӗҫ. Ҫак ӗҫе «Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем» программа пулӑшнипе пурнӑҫларӑмӑр. Ҫынсене турттаракан транспорт водителӗсем ҫак чарӑнупа юпа уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен усӑ курма пуҫланӑ. Халӑх та ерипен хӑнӑхса пырать. Мадагаскар суту-илӳ ҫурчӗ умӗнче те ҫакнашкал ӗҫ туса ирттеретпӗр. Чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен вӑл та ӗҫлеме пуҫлӗ. Ҫанталӑк сивӗтме пуҫланӑран гриппа чирлекенсен йышӗ ӳсет. Инфекцие сарма парас мар тӗллевпе тӗп хулара пурӑнакансен 40 процентне вакцинаци тумалла. Ҫак ӗҫе мӗнле пурнӑҫлани ҫинчен Чӑваш Енри Роспотребнадзор управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Елена Прокопьева каласа кӑтартрӗ. Юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнчи кӑтартусем тӑрӑх 120 пин ытла ҫынна грипран укол тунӑ. Вакцинаци малалла пырать, анчах та чирлекенсен йышӗ ӳсет. Юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен пуҫласа 22-мӗшӗччен 4 пине яхӑн ҫын вирус инфекцийӗпе аптранӑ. Ҫавӑнпа та чиртен сыхланмалли мелсене асра тытмалла. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Сергей Адушкин. Шупашкар ҫыннисен 60 проценчӗ хулара троллейбуспа ҫул ҫӳрет. Ҫӗршыври ытти хулари вӑтам кӑтарту вара 16 процентпа танлашать. Тӗп хула урамӗсене кашни кун 206 троллейбус тухать. Транспорт шучӗпе Раҫҫейре Шупашкарти троллейбус паркӗ улттӑмӗш вырӑнта тӑрать. Ҫакнашкал пысӑк предприяти пӑчланма пултарасси ҫинчен ҫӳрекен хавха халӑха тахҫантанпах пӑшӑрхантарать. Ҫав вӑхӑтрах маршруткӑсен шӑпи те калаҫтарать. Хӑшӗ-пӗрне хула тӑрӑх ҫӳреме чарма пултарасси чӑн малтанах ҫӗнӗ микрорайонсенче тӗпленнисене канӑҫсӑрлантарать. Ыйту хуравӑн уҫҫи-хуппине шыракан журналистсене Чӑваш Республикин ҫул-йӗр министрӗ Владимир Иванов хурав тупса пачӗ. Транспорт реформи патак пекех икӗ вӗҫлӗ. Пӗринпе маршруткӑсене, тепринпе троллейбуссене тивмелле. Пӗрремӗшӗсене ҫитес ҫулччен лекес ҫук. Хула администраципе тунӑ килӗшӳсен вӑхӑчӗ ҫитес ҫулхи утӑ уйӑхӗччен пырать. Апла маршруткӑсен унчченхи пекех ҫӳреме ирӗк пур. Троллейбус управленийӗн йывӑрлӑхӗсем вара паян кӑткӑслӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Ҫутӑпа усӑ курнӑшӑн кӑна 170 миллион тенке яхӑн кивҫене кӗрсе кайнипе ӑна панкрута кӑларма ыйтса суда панӑ. Они накопили в течение Лару-тӑру юлашки 3 ҫулта йывӑрланса килчӗ. Электроэнергин хакӗ 3 тенкӗ те 10 пуспа танлашнӑ пулсан, хӗллехи тапхӑрта кӑна вӑл 26% таран хӑпарчӗ. Ҫакнашкал тӑкаксене эпир хамӑр тӗллӗн ниепле те хуплас ҫук. Ҫавӑнпа та унти ӗҫченсен йышне чакарма шутлаҫҫӗ. Унпа пӗрлех тӑкаклӑ троллейбус маршручӗсене пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Хӑш-пӗр маршрут вӑхӑтне кӗскетнӗ. Ҫакнашкал ӑслайсемпе кӑна предприятие сыхласа хӑварма май ҫукки паллӑ ӗнтӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе тӑкаксене саплаштарсан кӑна хуҫалӑха уралантарма пулать. Тӳре-шара умне тухса тӑнӑ пуҫватмӑша транспорт реформи татса памалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев. Республикӑра юхӑннӑ ҫурт-йӗртен ҫӗннине куҫарас программӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Иртнӗ эрнере Шупашкарти нумай хваттерлӗ юлашки виҫӗ ҫурта телейлӗ ҫемьесем пурӑнма куҫрӗҫ. Вӗсем Богдан Хмельницкий, Париж Коммуны тата Ленинла Комсомол урамӗсенче вырнаҫнӑ. Пӗтӗмпе вара регионта асӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн 13 000 ҫынна хӑтлӑ хваттерпе тивӗҫтернӗ. Богдан Хмельницкий урамӗнчи ҫӗнӗ ҫурта кӑҫал пуш уйӑхӗнче тума пуҫланӑ пулнӑ. Юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансем валли 200 яхӑн хваттер хатӗрленӗ. Паян вӗсен ӗмӗчӗ тинех пурнӑҫланнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ аллинчен кил уҫҫи илчӗҫ вӗсем. Кӗтнӗ самант ҫитрӗ теҫҫӗ пуҫтарӑннисем. Акӑ уҫӑсем алӑра, шалалла кӗрер. Хуҫасемпе пӗрле Михаил Игнатьев та хваттерсене пӑхса тухрӗ. Строительсен тӳпине пысӑк хак пачӗ. Чӑнах та ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑ. Ирина Степанова ҫак вӑхӑта 30 ҫул кӗтрӗм тет. Шыв тӑкма та, ӑсма та инҫете ҫӳремелле пулнӑ кинемейӗн. Халӗ вара йӑлтах хваттерте, крансене ҫеҫ уҫмалла. И горячий пошло. О, ура! Все хорошо. Жить можно. Кил уҫҫине илме Ирина Степанова ывӑлӗсемпе килнӗ. Хваттерте пӗччен пурӑнма шутлать пулин те ачисемпе мӑнукӗсене, ҫывӑх тӑванӗсене яланах кунта хӑнана кӗтетӗп тет. Веҫех килӗшет. Ну, туса веҫех йӗркеллӗ тунӑ. Питӗ лайӑх. Ҫутӑ, таса ӗнтӗ, хӑнӑхатпӑр ӗнтӗ ҫавӑн пек. Солнечная сторона. Солнечная сторона. Лайӑх. Хваттерсем хитре те ҫутӑ. Кирлӗ япаласене илсе килмелле те пурӑнма пуҫламалла. Ӑшӑ, шыв юхать, электричество тытӑмне те питӗ тирпейлӗ тунӑ. Паян пуҫтарӑннисенчен чылайӑшӗ хваттерсене пахаларӗ, кӳршӗсемпе паллашма васкарӗ. Екатерина Иванова 76 ҫулта. Ҫавӑнпа та урама тухса ҫӳреме, шыв ӑсса йӑтса кӗме ӑна питӗ йывӑр пулнӑ. Мана питӗ килӗшрӗ хваттер, ним енчен те хурламастӑп. Ҫутӑ, таса, обойсем, мӗнсем пурте хитре, ним те темелли те ҫук. Малтан штор 40-мӗш ҫуртра пурӑннӑ. Унта барак. Икӗ этажлӑ. Шыв тулта пулнӑ, туалет тулта, веҫех шывран, урамран йӑтнӑ, урама калламалла йӑтнӑ. Тасине йӑтса кӗнӗ, таса мар калла йӑтса тухнӑ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен ҫӗннисене куҫарас федераци программи 4 ҫула пычӗ. Ҫак хушӑра Чӑваш Республикинче пурӗ 841 ҫуртри ҫынсене хӑтлӑ хваттерпе тивӗҫтернӗ. Вӗсене хута яма патшалӑх хыснинчен 5 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Программа вӗҫленнӗ пулин те ҫынсен пурнӑҫ майӗсене лайӑхлатас ӗҫ малалла пырӗ. 2018 ҫулта Раҫҫей Правительстви юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас тӗлӗшпе ҫӗнӗ программа йышӑнма палӑртать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов. Уҫӑ илекенсем вара иртнӗ эрнере татах та пулчӗҫ. Ҫук, хваттер уҫҫи мар, хальхинче 12 ҫӗнӗ автомашина хӑй хуҫине тупрӗ. Вӗсене тивӗҫекенӗсем Чӑваш Енри патшалӑх технологи тӗрӗслевӗн уйрӑмӗн ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Вӗсен тивӗҫӗ ял хуҫалӑх техникин юсавлӑхне кунсерен тӗрӗслесе тӑрасси. Иртнӗ эрнере Чӑваш Енри Гостехнадзорӑн паркӗ 12 ҫӗнӗ автомашинӑпа пуянланчӗ. Ҫак пулӑшӑва техника тӗрӗслев уйрӑмӗн ӗҫченӗсем патшалӑх программипе килӗшӳллӗн тивӗҫрӗҫ. Инспекторсем куллен машина-трактор тӗрӗслесе тӑнипе пӗрлех профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Тӗрӗслев витӗр тухман техникӑна ҫула тухма чараҫҫӗ. Ҫӗнӗ машинпа настроени лайӑхрах пулать пуль ӗнтӗ, ҫӳреме те лайӑхрах. Халь тем более пирӗн тӗрлӗ операцисем ирттеретпӗр. Частник тепӗр, трактор, ытти районсемпе пӗрле совместный рейссем ирттеретпӗр. Конечно, ҫакӑн пек ӗҫсене тума пирӗн, конечно, пысӑк хавхалантару пулать ӗнтӗ. Конечно, пысӑк савӑнӑҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Арена Гавелян. Вӑрнарсем ял хуҫалӑхне аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Малтикас тӑрӑхӗнче пысӑк комплекс хута кайни те ҫакнах ҫирӗплетет. Республика Пуҫлӑхӗ Вӑрнар районӗнче пине яхӑн пуҫ, ӗне выльӑх валли уҫнӑ витесене пахаларӗ. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗн ӗҫӗ-хӗлне хакларӗ. Хальлӗхе витере пушӑ-ха. Ӗнесене паян-ыран куҫарса килмелле. Кунта выльӑхсене хӑтлӑ пуласси каламасӑрах паллӑ. Витере ҫутӑ та ирӗклӗ, саркаланса тӑмалӑх та вырӑн пур. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫакӑ малашне сӗт сӑвӑмӗ ҫинче те палӑрӗ. Апачӗ тулли пулни ҫеҫ мар, ӗнесене канлӗ пулни те тухӑҫа ӳстерме пулӑшать иккен. Апрель уйӑхӗнче пуҫларӑмӑр вите тума, пилӗкшер пуҫлӑх вите тума. И вот сентябрь пӗтмӗшӗнче ҫак витене туса пӗтертӗмӗр. Ку вите пилӗкшер пуҫ, и ҫавӑн пекех пӑру вити, тепӗр тӑватшер пуҫ пуҫлӑх вите туса хутӑмӑр. Каламалла, конечно, паянхи кунта ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлеме питӗ интересно. Государство енчен питӗ пысӑк пулӑшу парать. 2016 ҫулшӑн Эпир илтӗмӗр 29 миллион субсиди государствӑран. Ку витесене хута яма предприяти 90 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Вӗсен пӗр пайне патшалӑх саплаштарасси паллӑ. Ҫапла вӑл 27 миллион тенкӗлӗх субсиди илӗ. Республика Пуҫлӑхӗ хуҫалӑха пӑхса ҫавӑрнӑ май вӑл республикӑра чи пысӑккисенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Ыттисене те вӑрнарсенчен тӗслӗх илсе тӑрӑшса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Кун пирки ҫавра сӗтел мелӗпе иртнӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче те калаҫрӗҫ. Паян ҫакӑнта килсе курни вӑл питӗ вырӑнлӑ пулчӗ. Вот эп кун хыҫҫӑн обязательно пӗтӗм руководительсене пуҫтарса илсе килсе кӑтартса каяп. Ҫакӑн пек ӗҫлемелле, ҫакӑн пек пурӑнмалла тесе. А то ведь ӗнтӗ пирӗн хӑнӑхнӑ. Яланах вот ӗҫлекен ҫын ҫук теҫҫӗ. Но ҫакӑн пек услови туса памасассӑн ӗҫлекен ҫын колхозра никам та юлмасть. Если ҫакӑн пек услови пулсассӑн унта ҫынсем черет тӑраҫҫӗ. Ял хуҫалӑх ҫивӗч ыйтӑвӗсене сӳтсе явнӑ май пухӑннисене кӑҫал куккуруса туллин пухса кӗртейменни пӑшӑрхантарни паллӑ пулчӗ. Ҫанталӑк сивӗрех тӑнӑран вӑл пулса ҫитеймен. Тӗш тырӑна илес пулсан вара тухӑҫ пӗлтӗрхинчен чылай пысӑкрах. 728 пин ытла тонна тырра тӗшӗлесе кӗлетсене кӗртнӗ ӗнтӗ. Ҫӗр улмине те пӗтӗмпех пуҫтарса илнӗ. Халӗ сахӑр кӑшманӗ, куккурус тата хӗвел ҫаврӑнӑшне тирпейлемелле. Ҫак кунах Вӑрнарти культура керменӗнче аш-какай комбиначӗ 60 ҫул тултарнӑ ятпа пысӑк уяв иртрӗ. Предприяти хатӗрленӗ курава пӑхса тӑранма май ҫук. Чӗлхене те ҫӑтса ярӑн. Мӗн кӑна ҫук пуль кунта. Какайран арча та, кӗнеке те хатӗрленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пухӑннисене саламланӑ май Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ республикӑра чи лайӑх предприятисенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. 60 ҫул пӗринчен вӑл истори, тепӗринчен илсен кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн малалла ӗҫлемелли ҫинчен хусамӑр умра тӗллевсем лартатӑп. Ҫавӑнпа та сирӗн компани 60 ҫул тултарнӑ ятпа саламлатӑп. Ҫулсерен Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ «Агро-ҫӗр» клуб йышне кӗрет. Паян вӗсен 3 000 пуҫ ытла мӑйракаллӑ шултра выльӑх шутланать. Ҫав вӑхӑтрах сыснасем самӑртассипе те аван ӗҫлеҫҫӗ. Хуласемпе районсенче вара кулленех пахалӑхлӑ таварпа халӑха тивӗҫтерекен лавккасем уҫӑлаҫҫӗ. Уявра ӗҫре хастарлӑхпа палӑрнисене патшалӑх наградисем парса чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Арена Гавилян. Ӗҫ ҫынни ялан хисепре. Шупашкарти Никольский ячӗллӗ професси колледжӗнче вӗрентекенсем ҫакна сӑра тытса 75 ҫул ӗнтӗ ҫамрӑксене рабочи специальноҫне алла илме пулӑшаҫҫӗ. Колледж историйӗпе манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова паллашрӗ. Элӗк районӗнчи Кармал ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Снежана Тарасова ача чухнех компьютерпа туслашнӑ. Пӗлӗвне малалла ӳстерес, анлӑлатас тӗллевпе Шупашкарти Никольский ячӗллӗ професси колледжне вӗренме кӗнӗ. Халӗ вӑл информаци тытӑмӗсен техники специальноҫне алла илес тесе тӑрӑшать. Пирӗн колледжра мӗн кирли веҫех пур: компьютерсем, тӗрлӗ предметсем. Ҫавӑнпа та колледжа вӗренсе пӗтерсессӗн эпӗ лайӑх ӗҫе вырнаҫас шутлӑ. Шупашкарти Никольский ячӗллӗ професси колледжӗн историйӗ пуян. Вӑл Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче 1942 ҫулхи юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Шупашкарти 5-мӗш шкул ҫуртӗнче ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫамрӑксем пӗрремӗш хутра пир тӗртме вӗреннӗ. Тепӗр тӑватӑ ҫултан студентсем ҫӗнӗ корпусра ӑс пухма тытӑннӑ. 75 ҫул хушшинче вӗренӳ учрежденийӗ темиҫе хут та ятне улӑштарнӑ. Анчах тӗллевӗ халӗ те малтанхи пекех – рабочи специальноҫӗпе ытларах кадр хатӗрлесси. Чӑн малтанах унта пӳлӗмсем те пулман, шкулта вырнаҫнӑ. Кайран хӑйӗн пӳлӗмӗсем. Вот 70-мӗш ҫулта паянхи техникумӑн, колледжӑн зданине тума пуҫланӑ. Общежити 540 ача вырнаҫмалӑх общежити, ҫавӑн пекех вӗренӳ корпусне. Шупашкарти Никольский ячӗллӗ професси колледжӗ паян Раҫҫейри чи лайӑх професси пӗлӗвӗ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсем шутне кӗрет. Студентсем тӑтӑшах Раҫҫей тата тӗнче шайӗнче иртекен олимпиадӑсемпе ӑмӑртусене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Кунта шкул умӗнхи вӗрентӳ учрежденийӗсенче ӗҫлекен кадрсем те хатӗрлеҫҫӗ. Куҫӑмлӑ тата куҫӑмсӑр майпа 2000 ытла студент пӗлӳ пухать. Яшсемпе хӗрсене пысӑк опытлӑ педагогсем вӗрентеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Галина Яковлевна Казанова. Уявра вӑл Чӑваш Республикин вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята тивӗҫрӗ. Ҫакӑн пек награда тата ытларах тӑрӑшса ӗҫлеме хавхалантарать, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ утӑмсем тума хистет. Уявра вӗренӳ учрежденийӗнче чылай ҫул тӑрӑшнӑ педагогсене уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Вӗсене паха пӗлӳ панӑшӑн тата пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн чӗререн тав турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олесь Русаков, Сергей Адушкин. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.